pasar. Tèngka nètèr polè. Sampè' tello pasang. Ampon bâdâ è tengnga-tengnga perjalanan. Namong parlo èkaghâli. Tello pasang sabbhân sami-sami ta' ngandung pelanggaran. Lèma' èbbu. Bintang Madura. Bapak Ahmadi, Bonjelan Timur. Bukti. Baik, 13 Bintang Madura, Bapak Ahmadi, Pontianak Timur, panjhennengngan ghâdhuwân pelanggaran 15. Putri Keraton Sumenep, Bapak Yudi, Bira Timur, Remungking Tengah, panjhennengngan kosong. Saka'dinto jhughân pasangan sapè nomor 15, Putri Monas, Bapak Tuni, Batu Putih, Mongki Gajah, panjhennengngan jhughân ta' ghâdhuwân pelanggaran. Ngèkèng, Bapak Tuni, Bapak Yudi, jhughân Bapak Ahmadi. Katon. 16, 17, 18. Sopajâ pamaso'. 16, 17, 18. Ya. Bira Putri Keraton Sumenep, pantona Kak Nekwi. Anèka dâri Topote. Topote. Sumenep, pantona Kak Nekwi. Dâri Topote. Ya, lanjut. Sastra. Ayo, sareng. Èghuti ngabangkor Lombok, bangkor Lombok. Sabèna torè patoron, patoron lir-giliran, lir-giliran. Masa nyomoa, sajân nyomo, sajân nyomo, sarajâ. Kocare masa nyomoa, sajân nyomo, sarajâ. Au, sarajâ. Terus kelakon Bapak Tuni, Bapak Yudi, jhughân Bapak Rowa sè budi aghântèya, aghântèya. Patoron lir-giliran, sakanca ma' lir-giliran, lir-giliran. Tello pasang rowa empon maso'. Sakejjhâ' lagi tantona pon èleppasa. Tantona Pak Mahmud sè alempas, tantona Pak sè alempas. Rowa Bapak Mahmud. Mator sakalangkong. Maso' gelanggang pasangan sapè nomor 16, artis ngelanyet. Bapak Junaidi Batu Putih è Mongking Lao. Pasangan sapè nomor 17, Putri Mona Lisa. Bapak Kades Tamis, Gedhang-gedhang è Mongking Tengah. Jhughân pasangan sapè nomor 18, Putri Ayu, Bapak Mas Odi Toloto Aja, kalabân èrèngan sèttong gendhing. Sabit Rahman. Putri Mona Lisa, sapèna sè ongghi tengnga. Sè andi' ta' karè bhundhâng-bhundhâng. Tantona sè molja pa' kalèbun tambi, sè molja pa' kalèbun tambi. Putri Mona Lisa. Pon dhâri tèmor, sapèna pon dhâri tèmor. Padâ alus lè' tèngka burina, bâs abâs cora' matara busana lè'. Du'e bâs abâs cora' matara busana. Putri Ayu, arowa Mas Odi, sè dhâri Kalonto. Putri Mona Lisa. Baik, saka'dinto jhâlânèpon permainan tello pasang sapè. Artis Ngalanyet Bapak Junaidi Batu Putih è Mungking Lao' kalabân pejogè'èpon Bapak Mulyadi ka'dinto ta' ghâdhuwân pelanggaran. Putri Mona Lisa, Bapak Kades Tamyiz Ghâghedhâng è Mungking Tengnga, panjhennengngan ghâdhuwân pelanggaran lèma' kalabân pejogè'èpon Bapak Mataya. Putri Ayu, Bapak Mas Odi, Tolong Toraja, è Mungking Dâjâ, kalabân pejogè'èpon Si Raja Joget, Bapak Kudari, panjhennengngan ghâdhuwân potongan 20. Pak Kudari, 20, karena sampèyan ta' ajoget, sapèna katolèyan ka budi. Ngèrèng, Bapak Mas Odi, Bapak Kades Tamyiz jhughân Bapak Junaidi, ya, torna lagi. Kalowar sè mèra. Mon pakalèbun Tamyiz bèrès, iyâ. Kamar kènè' aja. Bila Putri Mona Lisa, pakalèbun Tamyiz. Nyapu sapè 100 èbu. Najjhâ jhâu è jhâ' kajâ Cing Emi. Dhâri èttona sè akanta. Ayo, para lawan-lawan, sabèna tor-patoran, patoran lir-giliran, adu lir-giliran. Nonton Mona Lisa. Sabèna è Mungking Tengnga, è Mungking Tengnga, ayo toron, lir-giliran. Sabèna dungan patoron, ayo dungan patoron. Joget, ayo joget. Goyang, ayo goyang. Jhâlân ka adu jhâlân, jhâlân ma' laon-laon. Sabèna pajhâlân, pajhâlân, bâ' Mungking Lao', bâ' Mungking Lao'. Sumaèring, Sumaèring, tapè polè wa' Junaidi, rowa Junaidi dhâri Toko. Jhughân pasangan sapè nomor 20. Pak Gus Rangka, Bapak Sutrisno, Teluk Toraja, è Mungging Tengnga. Sareng pasangan sapè nomor 21, Seberang Laut, Bapak Margarin Sotaber, è Mungging Dâjâ. Bapak Hairul Umam, è Mungging Lao'. Bapak Sutrisno, è Mungging Dâjâ, è Mungging Tengnga, Bapak Marjanin, è Mungging Dâjâ. Ngèrèng pasangan sapè nomor 19, Putri Mahadewi. Kaagungannèpon Bapak Hairul Umam, Batu Putih, è Mungging Lao'. Bapak Hairul Umam, sopajâ èpamaso' ka'dinto ampon maso'. Kalabân èrèngan gendhing. Cong, koncong, koncong. Cong, koncong, koncing, cong, koncong, koncing, koncing naru' oluwan. Dhika sèttong èkèkèrè, dhika sèttong èkèkèrè, dhika abhujâ jir-jidhirâ. Cong, koncing, cong, koncong. Ya, stop. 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 Dari mana, Pak? Dari mana? Sumi-sumi. Mènangka panyo'on dâri pamilik sapè. Permintaan dari Pak Murjani. Bapak Murjani, panyo'on sumi-sumi. Tak tahu. Sebelum program. Program. Putri Mahadewi, Bapak Hairul Umam Batu Putih è Mongking Lao, panjhennengngan ta' ghâdhuwân pelanggaran. Ta' kusangka Bapak Sutrisno Telong Toraja è Mongking Tengnga sè pelanggaran panèka pejogina, Bapak Bukhari. Lèma' pelanggarannèpon, 21 seberang laut, Bapak Marjani Sotabar è Mongking Dâjâ, panjhennengngan jhughân ta' ngaghungè pelanggaran. Ngèrèng, Bapak Marjanin, Bapak Sutrisno, jhughân Bapak Hairul Umam. Katon. Berita pemberitahuan dâ' ka sadhâjâ para hadirin. Sè abhâkta kendaraan roda dua neng è parkiran mobil, èso'ona pinda karena bânnya' mobil kalowar. Sè abhânta kendaraan roda dua, bâdâ neng è parkiran mobil, èsona pinda, mator sakalangkong. Lanjut. Bilâ ta' kusangka, nèko Sutrisno. Wa sapèna soroke. Baik, mator sakalangkong, Bapak Khairul Umam, Bapak Sutrisno, jhughân Bapak Marjani. Ayo, kakak, ganteng. Ampon siap di garis start pasangan sampai nomor 22. Artis Madura, Bapak Rosi Tegengsèr Lao', Mongging Lao', titisan Ratu Gelap dalam kegelapan, pasangan sampai nomor 23, Bapak Kades Amsa Kamidung, Mongging Tengah. Jhughân pasangan sampai nomor 24, Gatel Briang, Bapak Rahmat Waru Barat, Mongging Dâjâ. Kalabân èrèngan sèttong gendhing. Walang Kèkè'. Rowa sapèlè, uji gelap, gelapnya kegelapan. Seati rowa, Bapak Amsa, sepo dâri Pak Kalebun Tabedung. Oja' nalè anèko buru ngajhâri. Ghântèna korbhânan sè matè kana' Amsa. Sè nèka dhâddhiyâ ghântèna alè. Anèko padâ kènè'na, padâ kènè'na. Ta' napa Amsa sesuai milik èstona, rajâ ta' nyaman, pagghun èntar. Èstona ta' napa Amsa, sè akan calè, sè akan calè. Sèngko' sakanca padâ bâdâ. Sakanca'an ajrep dor-todor. Dâri Tika Tamidu. Sè nyeppowè rowa Bapa' Amsa. Seppo dâri Pak Daya Bintaridu. Tapè polè rowa Bang Haji. Sè tello' pasang anèko pon padâ lebur. Dupasang pon padâ nongko, anèko pon padâ nongko. Sè mongking lao' anèko ghi' bâdâ è budi. Sè mongking lao' bâdâ è budi. Anèko bâdâ è budi. Buru aja, ikhlas ya. Oke, oke. Ya, baik. Saka'dinto permainan sapè sè tello' pasang. Artis Madura Bapak Rosi Tageng Serlao, è Mongking Lao, panjhennengngan alos tèngka bulina, saèngghâ tadâ' ghâdhuwân, ta' ghâdhuwân pelanggaran, nilai tetep utuh 100. Titisan Ratu Gelap dalam Kegelapan Bapak Kades Amza, Bapak Kades Tamidung, è Mongking Tengnga, jhughân sè ghâtel bâriyâng Bapak Rahmat Waru Barat è Mongking Dâjâ, panèka sesuai bân nyamana. 200. Nèka sesuai bân nyamana. Ghi' bâriyâng saèngghâ nambu tamparèn adâ' budi. Namong karena pangèstona Pak Kades Amza. Depan, depan. Lanjut. Bilâ titisanna Ratu Gelap, kala mèngnga kagelapan. Tantona bâdâ rowa Pak Amsa. Sè sompo dâri Pak Kalèbunna Tamidu, tanto bâdâ rowa Nyonya Yuhanna. Ghâdhina bangkor lompo', bangkor lompo'. Lon-alon bhunga jhâlân. Berita panggilan Bapak Hari. Berita panggilan Bapak Hari, Gempol, torna dâ' Sukabumi. Masuk gelanggang pasangan sapè nomor 1. Selendang Biru. Bapak Kusoman Walu Barat, Mungkin di gelanggang merah. Asal pasangan sapè nomor 26, Kia Palem. Bapak Abel Budi, Batong Rebu, Mongking Tengah, di gelanggang biru. Pasangan sapè nomor 27, Dua Putri, Bapak Asnawi, Saudara Pasongsongan, Mongking Gajah di gelanggang kuning. Nyo'ona perhatian pemilik mobil Avanza kalabân nomor polisi L 1465. L 1465, èsona panyalèpaghi dhimèn. 1469. Nopol 1469. Mobil Avanza. Kalabân èrèngan sèttong gendhing, Lè-Bulè Sapoto. Puspa. Baik. Puspa. orèng, orèng pato. Kirim salam, Lè'. Bapak Asnawi ko. Anèka sadari saudara. Dari saudara. Rowa padâ tarètan budi. Sapèna Tello pasang sapè ka'dinto ampon sami-sami sebbhâ' di pintu gapura. Pasangan sapè nomer 25, Selendang Biru Bapak Busaman, Waru Barat, è Mungging Lao'. Via Valen. Pasangan sapè nomer 26, Bapak Apel Budi, Bâto Kerbu, è Mungging Tengnga. Jhughân pasangan sapè nomer 27, Dua Putri Bapak Asnawi, Sodârâ, è Mungging Gajah. Tello pasang sami ka'dinto draw, sami-sami ghâdhuwân pelanggaran lèma'. Ngèrèng Bapak Asnawi. Bapak Apel Budi jhughân Bapak Musamman, kator. 28, 29, 30. Èyatorna, pamaso'. 103 Asnawi. Asnawi bâdâ è dimma, bâdâ dimma? Èko pastè ta' katèngghâlân, ta' katèngghâlân. Orèng ghânteng. Asnawi mah sakalangkong paparèng èpon, paparèng èpon. Maso' gelanggang pasangan sapè nomer 28, si Ratu Dangdut, Bapak Abdul Hamid, Tegenser, M. Mungkin Lao. Janda tujuh kali, Bapak Rukin, Warumaragi, M. Mungkin Tengah. Artis Kota Keris, Iqbal Batu Putih, M. Mungkin Dâjâ. Ngèrèng Bapak Rukin, Bapak Iqbal, jhughân Bapak Abdul Hamid. Èghâl, èpamaso'. Siapaghi bingkèngnga pasangan sapè nomer 30A, 30B, sareng 30C. Putri Single, Bapak Ahmad Batu Putih. Aura Kraton, Haji Suhaimi Waru minangka ketua pelaksana. Pelaksanaan kontes sapè soro' arè mangkèn, posisièpon bâdâ è Mungkin Tengah. Putri Damar Wulan, Bapak Bungkos Ponjanan, è Mungkin Dâjâ, ka'dinto minangka sapè-sapè persiapan. Ngèrèng pasangan sapè nomer 28, 29, 30. Èghâl, èpamaso'. Bapak Abdul Hamid, Bapak Rukin, jhughân Bapak Iqbal Batu Putih. Rèng pasangan sapè nomer 28, 2930. Bapak Abdul Hamid Tagangser kalabân nyamana sapèna Sè Ratu Dangdut. Pasangan sapè nomer 29 janda tujuh kali. Bapak Rukin Waru è Mongking Tengnga. Artis Kota Keris, Bapak Iqbal Batu Putih. Pak Rukin. Nyo'on perhatian sejenak. Sadhâjâ nyè-monyèyan èso'ona break dhimèn. Karena mangkèn dâpa' ka bâktona adzan dhuhur. Nyo'ona break dhimèn 5 menit. Kalangkong, tabbhuwân, tabbhuwân. Nyo'ona break dhimèn. Pangèrèng sè bâdâ è budi panggung jhughân sè è bun tèmor, nyo'ona break dhimèn. Baik, ngèrèng kita kabidhi polè. Tello pasang sampè' ka'dinto bhâdhi èrèngè kalabân sèttong gendhing. Oh, rambak. Ora maklè. Wa' sapèna janda tujuh kali. Ora maklè. Wa' sè andi' Bapak Rukin, nape polè? Sè anu, sè andi' Terdugan siap lagi è bengkèngnga. Putri single, Bapak Ahmad Batu Putih. Aura Keraton, Haji Suhaimi Waru. Tor juga Putri Damar Hutan, Bapak Bungkos Wagena Temor. Lèma' sè mongkon tengah. Ayo, laonan, laonan. Bapak Iqbal, andi' kok pon padâ bâdâ. Desain segeneran. Bapak Luki, Mbak Janda, tujuh kali. Waktu saling nonton sampai, nonton sampai. Yuk, panggung. Baik, saka'dinto permainan sampè' sè tello pasang. Pasangan sapè nomor 28, Si Ratu Dangdut, Abdul Hamid Tagenser. Ka'dinto sè mongging laong. 29, Janda Tujuh Kali, Rogen Waru Barat. 30, Artis Kota Keris, Iqbal Batu Putih. Tello pasang sapè ka'dinto sami-sami ghâdhuwân pelanggaran. Pelanggaran sè mongging lao' 5, sè tengnga 20, sè mongging dâjâ 15. Ngèrèng kaator pamilèpon. Pak RW kènè' kajunanna. Bapakna bapak bojana. Pak RW. Lanjut. Saterrossèpon dipersilakan masuk gelanggang. Pasangan sapè nomor 31 A, Putri Single. Milèpon Bapak Ahmad Batu Putih. Tempatèpon sè bâdâ è Mongging Lao', di gelanggang merah. Asareng pasangan sapè nomor 31 B, Aura Kraton, Haji Suhaimi Waru. Tempatèpon sè bâdâ è Mongging Tengnga, di gelanggang biru. Tor jhughân pasangan sapè nomor 31 C, Putri Damarulan, Bapak Bungkos Ponjanan Tèmor. Tempatèpon sè bâdâ è Mongging Dâjâ, di gelanggang kuning. Jhughân siapaghi è bingkèngnga. Pelepasan nomor 31 Putri Kembar, Bapak Suparto Waru Barat, 32 Istana Batu Putih, Haji Harno Batu Putih, jhughân 33 Putri Asmara, Bapak Holdi Robaru Sumenep. Ayo keluar dulu. Baik, Budi, Budi, ayo, ta' lengkong. Putri Satria, kita lepas kalabân èrèngan Gendhing Talang Sapolo. Kirim salam, Lè', ka Bapak Haji Hadi dari Beringin Kalompowan Epon. Hati-hati, Lè', akacamata. Orèng ama' gendheng parlo Putri Sikil nèka ta' nganti ghulâ, ta' nganti ghulâ. Orèng molja, anèka Pak Kalèbun Joko, bâdâ è panggung, Lè'. Ayo, single. Sandhangi si kumis beratus. Bapak Safi. Bapak Hari ta' ketinggalan. Agung Laksono sè dâri Dukuh Bârâ'. Tèkok salam, Lè', dâri bulâ, dâri bulâ Sunartio. Tadâ' padâ, tadâ' padâ. Salam dâri bulâ, Sunarjo. Coma tadâ' rong-rongan, Haji Pardi. Sunarjo mah rong-rongan. Ayo, monggo. Ayo, sè mangkèn lao', monggo. Baik, saka'dinto langkah-langkah sampè' sè tello pasang. Pasangan sampè' nomor 31 A, Putri Single, Bapak Ahmad Batu Putih, ka'dinto ngaghungè potongan sampè' lèma'. 33 B, Aura Keraton, Haji Suhaimi, Waru, Dupolo. Putri Damar Wulan, Bungkos, Ponjènan Tèmor, ka'dinto kosong, ta' ghâdhuwân langgaran. Ngèrèng kator.